Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Wakomori watukufu, waheshimiwa, tsika tsifanya mna live, sha mfikira mambe se kadjaka ya reisi shendo nondo, tsika uredjei pvanu. Ndje nifuresheye gouvernement ya Athumani Pilote na Madame Hôtesse Ambar. Tsidja nifuresheni, nimdjilieni furaha ni bwaikoni. Ika ngapvo wandru walo pvanu wakomante uka kamdja onomewa. Moi, je suis fière pvo mwatsu, ani pvwatsu mndru mwikoni ya onomewa. Amwe yezi ya shina haramu ya 2024. Parce que Azali haka unome wana haramu wahe yentsi. Hauka ina mndru ya onomewa harumwa yentsi ya shihana haramu, yapvo ye mna haramu. Apvo ngami fière. Nona umangu wa Ikoni. Hauka na umangu wa Ikoni, walo na una Azali. Wao wana wazalwa ni wababa na wadzadze. Même, ngudjo hundra baba hawo, parce que yo kiri, baba hapvwa msafarini, mdzadze hapvwa mdji mndru adjina, yo kiri, wa Komori. Sha ngami fière. Tsena ngamsubutu nambe ngami fière bwana umahangu wa Ikoni. Pvo mwatsukubali, mwatsonomewa amwe yentsi ya shina haramu ya Azali Athumani na Ambari. Hauka ngamdjuwao ka yentsi ya 2019, ila yentsi ya mna haramu yazalwa ndziani. Yentsi ya 2024, inu yentsi ya shina haramu yazalwa bingu, yazalwa hwawani. Apvo ngamdjokana, tsena ngami fière bwana umahangu wa Ikoni. Tsena ngamumrongozoni pvanu, ngami fière. Tsika tsabati mdjilani uzadeni. Pvo mwatsuvotewa. Mwatsunikwa ministiri. Sha tsiredjei pvanu. Ndje nimrongozeni bwana umahangu wa Ikoni. Tsena namwishiye izo nimwambiyaoni. Wakomori mlo pvanu mkomante uka Ikoni kwadjanikiwa ministiri, kwadjanikiwa gouvernement, kwadjanikiwa gouverneur. Parce que wanaume wa Ikoni isi udja pvanu riwarongoza. Riwambiye zembi warendao, watsorisa ngiye bwana hatru. Sha ngasi ma fière. Hauka Ikoni kapvwadjazalwa mna haramu. Hauka mna haramu, wo nde ukwenda hangara yentsi ya shina haramu. Ntanke swana umahatru wa Ikoni. Ne mabani hatru wa Ikoni. Kamdjakubali mwenda hentsi ya shina haramu, ya shina haramu, ya shina haramu. Parce que yentsi, e gouvernement ya 2024 inu yentsi gouvernement ya shina haramu. Apvo wenge ngarezwa udjibani ka haina mndru yanomewa. Yakubali, yadunge gouvernement ya 2024 inu, wo mna haramu wa ramaini, yapvo lazima ende harume yentsi ya shina haramu. Hauka mna halali, yakubali yanomewa pvanu, djeli ye mna halali hika ulazimu yambe kana nono. Hauka yentsi ya 2024 zinu, ya 2024 inu, hata mapvuhu ne mapvaha wahisi ka inu voti za shina haramu. Hapvo ngeni mwana, mungwana, yatsuonomewa pvanu wo mna halali wahe Komori. Wala nyi mwaonomewa, mtsidjikentsi nyaka nyinyi wana halali. Hauka mwono ezi twabiya za kina haramu zapvira harumwa entsi yahatru ya 2024, ya 2024, le 14 janvier 2024. Yapvo nyinyi, amsubutu nihezedji. Kamna halali. Yo na twabiya mbi ngazipvirao, yo uziharaziza. Sha mna haramu, yaona twabiya za kina haramu, yazikubali yapvo ye mna haramu. Apvo nyi mwaonomewa, amwe yentsi ya shina haramu, apvo namkubali ka nyi wana haramu, nyi tsi wandru waribalila heri, hamwe yentsi yahatru. Apvo nge ngami fière, Ngapvo wadjo commenter pvanu wambe non, on commente, vous commentez, vous êtes pas commenté. Sha msubuti nambe kana wana wa Ikoni, wo tsi wana haramu, waka wahisi. Leo wa Komori muhisi ka Azali. Na habari nyi watoto wa Ikoni mdrongo hamba kana Azali ye Mwikoni. Habari ye Mwikoni. Leo waka udja wamwoneseni ka Ikoni uwo mdji wa kihalali. Ikoni uwo mdji wa toniya. Azali ye mana yatsono me ministre Ikoni. Ndapvo yadjuwa kana wana wa Ikoni wahimi pvanu ngwadja iyo ngwandzo eze haki za kibinadamu. Apvo nge Azali kadjadjorenga mwana Mwikoni yamnome ministre, wakati kao rihimi pvanu si wana wa Ikoni ngarandzo eze haki za kibinadamu. Ngarandzo eze haki zahe mwana Mkomori. Ngarandzo eze haki zahe ntsi. Apvo nge ntanki hauno wana wa Komori. Hauno wana wa Ikoni, ra mndru mshe, ra mndru mme. Ra shababi, ra shababa, ra mndru wa mararu, ra yazaya, ra yatsuzaya. Sha rihimi pvanu ngaridaiyo ze haki zahe mwana Mkomori. Apvo Azali na habari, kadjadjorenga twabiya za kiharamu, yadje yarinika, uka hadjuwa ka si tsi wana haramu, nde mana yatsurinome ministre wa haramu. Nasi ngarupvesho marahaba bo Athumani Azali. Hauka udjuwa ka Ikoni si wana halali. Nde mana watsurinika uministre wa shiharamu. Hauka mna haramu, ndo ukwa mwaezi ya shina haramu. Mna haramu, ndo uono za haramu yazidunga wa bazi la ndo ze ndjema. Apvo nge nyinyi mwaonomewa. Nyi tsi wana halali. Hauka haina mndru yaonomewa pvanu, aono una haramu wafanyishiha 2024 pvanu. Apvo nge nyinyi mwaonomewa mdjikazao, kamnonomewa, kamdjaonomewa, kamnomewa harumwa ezi ya kina haramu. Apvo mndru yanomewa harumwa ezi ya shina haramu, yapvo ye mna haramu. Apvo nge ngasi ma fier. Hauka Azali Athumani mana yatsurinika ministre. Badja hudjuwa kana si wana wa Ikoni, si wana halali, si tsi wana haramu. Apvo nge nyinyi mlo ya wangu Bakari djaonome. Eka ngodjo kaudja yarinike, bahi eka ngorishiyo zinu rambao. Ngodjo kaudja yarenge ezi, yakao yarenge, yakao dingoni yarenge ezi, yanike mwana Mwikoni, badi apvo mna mwana Mwikoni, wodjo kanda ni, anome wa mini, hauka, mamdjo kapvatsi mwana Mwikoni udjo nomwa ministre. Ili wemba pviyo ngami clair. Sha rika udja rufereshe bo Azali, hauka uronesa ka Ikoni, ula tsi mdji wana haramu. Rika udja rufereshe bo Ambari, hauka udjuwa ka Ikoni. Wana wa Ikoni wana, wala wana waha, wazalwa no wababa na wadzadze. Wendza haya, kweli ngwaone zitrendwa zahao. Karina uhara, ezitrendwa zahao karina uziharaya. Sha rika udja rupveshele marahaba, bo Athumani Mpwashiba naona habari. Ka rikubali ka kweli ngodjo ka Ikoni ula mdji wa ufahari, ula mdji wa una halali. Na ndapvo watsurinoma ministre wa shina haramu, djapvo wawanome wana haramu wa wauka iyo ezi ya shina haramu, na ezi ya shiharamu, yotsonome wandru wana haramu, yezi ya ndrabo, yotsonome wandru ya ndrabo, yezi ya unafiki, yotsonome wandru wanafiki, basi nyinyi, wana zidjomba, mwaonomewa, amumlapvioni. Na mlinde retour yahanyu. Hauka djeli nyi wana wa Komori, ngamwonao ezi twabiya mbi ne malamafu zifanywao. Basi amumlapvioni hau djeli nyi wana halali. Mzalwa ni wandru watukufu. Mzalwa ni mpwa harumwa midji mitukufu. Mdjo mwamba nono karitsuruma. Hauka ezi twabiya mbi zipvira harumwa entsi, karidjazihaliya, sha emana mwazihaliya. Mwakubali mwaonomewa mdjo mdjonesa udje mahanga ya foroha. Badi kamdjatimu una halali. Hauka mungwana mdrumme yalawa ndziani yahadja, yadja hundra mdrumshe yampisha yamwelesha wakati kao ye mdrumme tsi nde yashipveha, wakati kao ye mdrumshe katsufanya hazi, yakantsi yashila. Wala mna haramu ba iyo nde, iyo ndiyo mwarumia leo bo wa Komori nyi wandru mwaonomewa ni Athumani. Hauka mbaba, mdrumme yalawa ndziani yahadja, Yadja hundre mdrumshe wahe. Yampishiya, yamwelesha la tabuni, no kadjatowa masurufu opvo tasi, ye mdrumshe katsufanya hazi. Katsina mwana mmahe, ukangu yo wone mwana mmahe abala mbapvi hadja mwereya. Sha ukantsi bo mdrume huli, yapvo we mna haramu, hulisha haramu. Bahi ngarimlindao wone retour yahanyu. Nyi wandru mrideyao mwambao Ikoni kwadja nomewa. Anzala adjuwa izo yakaurena de mana tsurunome. Haukadja kwa wanaume wa Ikoni. Wo mwandza, sha ngwandzao twabiya ndjema. Hauka ngariwarongoza opvanu ngwaelewao. Wala kamnaona mwanamme mwikoni yaime pvanu, yadja yamba kadja onomewa parce que rikao kudja rimbeshele marahaba bwana umahatru wa Ikoni. Kanyi wana halali. Kweli. Muhimili ya fudjumbi, ralangu 2019, sha mwende apvanga mwelewao. Hapvo enge. Ina mdru anomewa pvanu, wabadi umna haramu. Hakadjo kapvafanywa voti za shina haramu, no hamba wode yazidunge, yapvo ye mna haramu. Wala j'ai osé des mots de dire. Ngam osé, haina mdru yaonomewa mwe gouvernement yinu, ra ministre, ra directeur, ra gouverneur, nyi wana haramu, nde mwana mndo mwakentsi harumwa yentsi ya shina haramu. Sha mna haramu, mo mlindo mwiswahi, rikantsi pvanu ngarimlindao ne retour yahanyu. Bo iko, ngamumforesheni, uya Azali yatso darenga una haramu ya ufanya, yadja mnikane bo Ikoni. Uka Azali hasangura bo, ka Ikoni, unu mdji wa wazalwa no wandru walo wana halali. Unu tsi mdji wa haramu. Nde mana yatso darenga yezi ya shina haramu, ya mnikane, parce que mba directeur, na mba employé, iyo tsi sawa na ministre. Ngasi mafieri, pvo ritsodjo ka ubalwa gari la haramu, la sirène lidje Ikoni. On est fiers, surtout moi, je suis fière. Apvo nge, nimkomante uka karidja onomewa. Moi, je suis fière. Bo Msaidi, bo Be, bo Dja, Dani bo Sarko, bo Dhulkama, tsidja nimferesheni. Mwende hele mindru, mwende heshe hitswa mlawa he mindru, mwende hele dingo mredje he mindru, bahi izo nde zahundrwa wana haramu wendao pvanu ndo angaria yezi ya shina haramu, wadjo udja ye madjitso mwalawa bo nyi wandru mwatolwa ni gouvernement ya Azali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.